Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Impakita amin ni Bakat Ansing dagiti negosyo na ken ni Diana. Kastaunay mo't asid daw ni Diana. Kapot na nagbak ng gayam ti ikit na. Inlawlawag ti imununa no kasano anaaddaan iti kinabaknang. Iti dayta met lagun daway. Agpampanunot ni Lindon no apay asabali meten ti trato ken kuana ni Mr. Fortesa. Nakuna na iti bagina anasken nga agsarita da iti nalapat. Iti sabali abangir. Agururay met dala kay Ignas ken Celia iti dagusda. Nakuna ni Celia nga agluton tapno adda kanen da Bakat Ansing ken Diana inton sumangpet da. Kabayatan na. Agsarsarita da Diana ken Bakat Ansing. Itagagayem. Denggan niyo tituloy, tinubela tayo anapolwan. Tugot! Tinapalabas! Aging gaita, kasla di ka pa'y lamamati ako kwam amin dagidya ang negosyo. Wen nga rod, Auntie Ansing. Kasla tagtagain na plati amin. Nala, dandanita ni Jayan da Ignas. Ibagamkit di kadakwada, tamapantayuman nagdidigo si Tibaybay. Kaya't ko tagbikining agdigo si Tibaybay. Anya? Wen, Diana. Nabayaga saan na ka nagbikining agdigo si Tibaybay. Sikat ti makaam mo, Auntie Ansing. Pagpulis sa madago si Da, siya kung ti makamoy ti magasto si J Resort apapanan tayo, Diana. Ignas, si Mang Putan da Senyorita Diana. Un nga agpayso. Nimutla Senyorita ti bimabay ti lugan. Nalabit nga dalaang iti unag tilugan ni Ansing. Apay asaan a bumaba tamangan tayon. Urayem laangan ang makadanon dito ni Diana, Celia. Kasanun dagiti linutok amakan. Numapantayo mat gayam agdigos iti baybay, Senyorita. Saan aparikot dayta, Manang Celia? Balunan tayo dagiti makan alinutom. Sige, kasta nga roden ti aramidat. Agapura ngamin ni Auntie Ansing amapan ija resort. Makadigdigos ka nun ija baybay. Ni Manang Ansing a talaga. Mabiit laang nga rod, tagpulas kami ka ni Ignas. Diana, mapantayo iti kapintasan na resort. Ganun dumagas tayo man pa iti pagkatangan iti swimsuit. Wen, Auntie Ansing. Anya? Ag-swimsuit kang agdigos iti resort, Manang Ansing? Wen Celia. Nabayag kami na saan na ka nag-swimsuit nga agdigos iti baybay. Kantap no makita ni Ignas, tinapinta sa pamagi. Anya? Joke only. Rabak ko lang dayjay. Saan ka di, Ignas? Agsao kamot Di kamot matagtagari. Nagbasit tabusis mo. Nalaing ka lang nga pumaltog ka dagiti kalaban. Kung ko na matlatan. Slowly, Diana. Iparadam dita parking lot tilugan. Tama pa nakbit gumatang iti usarak ngagdigos. Wen, Auntie Ansing. Ala ni Auntie Ansing. Pumanag na itiigid ti baybay anak ka bikini. Ha? Ayan na, Senyorita. Dayjay man Ha? Nagpintas gayam ti pamagi ni Manang Ansing. Nagwas na iti gurong na. At iwan nakpay. Maaya tanak launay kan kuana. Nagsingpat ni Auntie Ansing. Senyorita, italaang manan ang makitak ang naragsak ka. Ha? Nabayag ajak nakita ti panagisem mo. Manang, uray siya. Jak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Talaga apat-pat ganak unay day di papa. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Senyorita? Ibagaktukan ka ti makagapo. No apay anaragsakak ita, Manang Celia. Ignas, day tamatam. Nasiputan ka. Apay ka di, Celia. Oh, nakitak ti matam ako mitkita ka ni Manang Ansing.
Ah, Tulungan nakman kit di amang idasar ka dagiti kanon tayo. Celia, Ignas, agdigos kayo mutten Madamdaman ton manang ansing. Isagana mi pa'y dagiti kanon tayo. Ay na, saan nyo napagparikutan ti kanan tayo? Adamot dagiti in-order ko amakan dito yung resort. Sayang amin dagiti linutok amakmakan ije balay manang ansing. Sa bagay. Uig na, sagsao ka mo ta. Kitkitaan nakmatlatan. ah, Bagay ko kadi matlaang ti swimsuit ko. oo, Nansing. Bagbagay mo launay. Nagpintas ka. Kwa, mabisinak. Kaya't kung timangan. Awan kas iskanti pa nagsarita ta. Kaya't ko lang amaamuan. No at dapay patagkukan ka, papa. Nalawag mo't siguro ang timpagak. No kayat mo amaadan ka iti ado a kwarta. Agtrabaho ka na yung pagkanyak. Saan mo matngar aramiden ididay ta kanyak, papa? Apay ang nagbaliw ka maten. Diyak kayat titinor ti panagsasaom. Di mo salungasingan ti kayat ko mapasabak. Ibagbagak lang tagpaiso, papa. Awanan ti patagkupay kan ka. Sayang lang dagiti bambanog ko iti negosyo tayo. Anya, isingir mo dagiti nagbambanugam iti negosyo. Wen, papa. Dinanognak manan, papa. Nangalaam tilaing mo amang sumpat kanyak, Linton. Tanagam ti makisarita kanyak, no kayat mo tagbiag! Aniya. Awanan dagiti checkpoint iti aglawlaw. Nawaya ako na makapagdakiwas. Awan ti serbiti pa naglibas ko di pagbaludan. No saan ko ang mapatay dagiti kabusor ko. Ibusak amin itan. Sa pulak ti pagpakpak niyan ita ni Mr. Fortesa. Malagip ko ti imbaga iti kanyak ni Tata Ignas. Sana may sa lugar ti ayan dagiti kabusor ko. Baknang da. Isungado dagiti sa nikwada. Agtignaya kon. Ay na, sana all may juwa. Auntie, kitkita manan dagiti magmag na nga agayan ayan. Makapaapal mo't ngamin. Anda kumamit ka ayan ayat ko. Daytay kuma Amerikano no iso. Anya? Ay, ala, siyak mo't tikit kitaan dagiti babaro. Ay na, may inlabdan samot kanyakon. Auntie, adto iti tuwalya. Kalubam ti bagim. Ay, baybay am ida Dayana. Sanda mo tamaala ti bagik. Kitkitaan dalaang mo't. Kan sanda ko na kaya tabakit akon. Sika talaga, Auntie Ansing. Agpapas da kumita kanyak. Payakas tati langam ita, Mr. Fortesa. Nakabil ko ni Linton. Gapotadyak magustuhan ti panagsungpat na. Aniya. Kumusta, General? Anya ti madamag kini Ruben iti panagrangat iyo. Nakataray ti awanan bain. Anya? Kamali ti naramin ko. Kunak no natayin ni Lindon iti daydagun daway. Gapo iti panangbag kong kankwana ni Ruben. Iso pinaltugak ni Ruben. Anya? Sayang tibiyag ni Ruben, numatay lang. Numaaramat tilaing na iti grupo tayo. Sigurado ada tayon ti kabil ka na grupo, dagiti sindikato. Gunggunam, saan la kumaadanog tinaramid kan kanipapam. Binekal na kakumakat. Di nakasarsarita. Paltugan na kumati ulom tap numatay kan. Di nakita ni te kasta, Linton. Di nakmabali na kabilan, kaputabog-bogan na kamanan ti amam. Buisit ka bakbakatan. Saan kalakuman anaam-am mo? Kasta agmat kan ka, Linton.
Saan kala kumamot, anaam-amon. Awanan ti Sir Bim. Nagagkuamin dagiti nagsarita nyo ken ni Papam. Nagbidot ka. Dakkal ti serbik kini papa. Oh, talaga? Dakkal ti serbik. Gaputa siyak ti kakaiso ng anak na. Siyak tumatla ti agtawid ka dagiti sanikwana. No, saan ko nga agawan kan ka? Dagita kinabak nang. Anya ti kayat mo asawan? Jak ibagbaga ti plano. Jak kayat ama-amuam. Nagadu alugan ti nakaparada dito'y safe house. Lugan dagiti big time a sindikato. Anya ti aramidon da dito'y. Adda nga tapag sasaritaan da kada papa. Dayjay ni Ninong. Kasarsarita na jay may sa leader dagiti sindikato. Apay ajak na amuan da ito'y. Oh. Anya ti aramidem dito'y. Awan? Kaya't ko lang abuyaan dagiti nagsangpat asa nga ili dito'y safe house. Anya? Kas kala nakakaasi ngagmaymaysa. Di mo maaramid tumasidag kadagiti sangaili ni Papa. Di nakman buwisitin, Doña Dolores. Padasam mat ti umasidag kadakwada. Tapnuam mo mat ti pagsasaritaan da. Awan ti abiso kanyak ni Papa, nga umasidag a kadakwada. Jak tupay ammo nga dagayam taripnong da itangal daw. Saan ka di? Akasta ka mat idi, Lindon. Si kapay idi ti mangidadaulo kadagiti leader ti sindikato. Nagunag ti panagsennaay mo. Madlaw a masayangan ka iti posisyon nga intalak idikan ka ni Papam. Buisit. Ay, piman ka mo at Linton. Nakakaasikan. No siyak ti sika. Inaklangan nagbakal. Tapno malpasan ti panagrigrigat ko. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Sumrek dagiti kabarbaro a negosyo kadagiti na duma-duma a probinsya. Saan lang nga siyak tagnumari ti daytoy? No di kat amin tayo. Agsaknap dagiti illegal a negosyo itintero a pagilyan. Awan ti pagparikutan tayo kadagiti politiko. Gaputa ornosen dayta ni General Barbosa. Busalan na iti ado a kwarta tingiwat dagiti politiko. Siyak, ti kabagnangan kada kayo nga dalitoy. Uray sino kada kayo a leader dagiti sindikato. Kabailan kayo a palikidar iti kanito nga dagtraidor kada kayo. Nawatan nyo? Nawatan nyo. Nasayat. Dahito lang ti pagsasaritaan tayo. Nagpaisagana kiti adu amakan kadagiti buyod ko. Mangantayo pa'y, sakbay ti panagawid yo. Apay di nakinraman iti meeting yo, Papa. Rumbang ka di pa'y nga ramidag dayta, Linton. Rumbang lang. Gaputa siyak ti anak mo, nga agtawid to kadagiti kinabaknang mo. Apay nga umisam ka, Papa. Nabanogak. Diyak pa'y lakayat ti makisarita iti asino man. Anya? Panawan na, gaputa kayat ko pa'y latag may maysa, Lindon. Kalagataan tintad mo kanya, Mr. Fortesa. Kurang pa'y dayta, General. Dakdakil to pa'y titad ko. Apama namang rogin ti operasyon dagiti kabarbaro a negosyo. Saan ka mapahay ka dagiti kabarbaro a negosyo?
Siya ti magipag na kadagiti illegal na negosyo. Kadagiti na duma-duma a probinsya. Agyaman na, General. Amok amapang namnaman ka. Iti amin nagundaway. Mapangnamnama anak. Aramidag ti amin, tapno na anayas ti taray ti negosyo. Day talawo na iti magustuakan ka, General. Saan mo pinanawan ti negosyo nga ore at dag idi iti sa balya pagilyan? Naupayak lang. Idintalak mo kinilindon dagiti illegal na negosyo. Anyang iti napasama kita. Binaybayad na lang. Isungaro da binawik matlakin kwa na dagiti negosyo. Agasem, impangpangruna na ti atensyon na iti babae. Ha! Banag ajak kayat nga ramidan na. Anya nga tati plano nga aramidan ni Papa. Nasken amamwak. Nakitak ti panangyawat na iti kwarta kinininong. Boss! Onyol, anya tinadlaw mo kini Papa. Pasensya kan, boss. Isa anak ka basta makasidag itayan na. Tumalang kyaw. Jak kayat da ito'y amapaspasamak kita, Onyol. Ang mga noda pang panggapan ni Papa kontra kanyak. Boss. Awanan ti karbangak pa'y amakisarita kadagiti big time as sindikato. Rumbang kumaamay sakmat amakisarita kadakwada. Gaputa siyak lang ti agtawid kadagiti illegal a negosyo na. Narungsot gayam ni Papa, boss. Sana basta-basta tao. Talaga? Ala, ituloy mulat ti agpaliiw. Kayat ko amaamuan dagiti plano ni Papa nga aramidan. Sana kung ngagbayag, Mr. Fortesa. Naskan ngagtrabaho akon. Wen, General. Sapel ako matamaaramid mo iti kabita na panawen, ti kayat ko mapasamak. Di kagdanag. Amumatan ti kalidad ko no siyak ti... Apay, General? At namang sipsipot ka data. Amangan no nanggag na dagiti saritan. Anya? Siya kung ti makamukan ko na. Asino tinasiputan ni General Barbosa amang palpaliw kadakwada. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.